Manera minister a bisa kaba, nos tin par di puntonan ku nos a trese dilanti i na unda nos ta deseá pa minister buska un solushon. Nos a haya un idea amplio di minister, ta hopi honesto den su toespraak, maar nos bisa ku na unda ku tin ku korta, mester korta, i unda ku por yuda, e lo por yuda. Anto di kual mi ta apresiá masha hopi mes pa su tempu. Nos a oportunidat pa papia tokante diferente puntonan ku ja, nos tin awor ku ta urgente. Manera bo a menshoná kaba, e seguridat di nos kas pa nos klientenan i pa nos personal. Daarnaast tambe e nesesidat ku nos tin ya ku e vergrijzing tambe ta neemt toe den kas. Ja, e hendenan ta birando mas grandi, e kuido ta bira mas intensivo. Dus letterlijk, manera ta bisa na Hulanda, we hebben meer handen aan het bed nodig. I esei ta loke nos a purba di ilustrá na minister i nos ta kontentu ku e komprenshon t'ei i ku ja, e lo bai hasi todo lo posibel pa wak toch konhuntamente ku, por ehèmpel, otro fundashon i ku komersiantenan pa wak unda nos por haya mas fondo pa hasi e trabou mas pa, ja, pa nos vaste personeel mas agradabel i, ja, pa nan sinti ku e kambio lo bai bin. Dor ku nos ta un, nos por bisa nos ta e werkgever, pero nos ta dependé tambe di e pasonan di gobièrnu, pasobra si nos proponé pa un hende, sino pa nan rechtspositie mester bai via gobièrnu, semper ta tuma su tempu i ta tarda hopi. Mi ta kere esei ta trese frustrashon serka sierto hendenan. Mi ta komprondé esei. Pero nos ku minister a papia esei kaba i nos prueba bin kom nan tegemoet. E inseguridat di e lugá, e seguridat di e lugá promé instante i tambe, ja, e kuantu bisa e mas personal, no? Paso kon ku bai bin, nos habitantenan ta dependé di hendenan pa kuido 24 ora. Ke men nos mester tin hende akinan ku sa di e trabou pa ehersé nan trabou debidamente. Aktualmente nos tin 7 personeelsleden, inklusief mi mes, lokual ta 10 groepsleidsters. I e groepsleidsters ta responsabel pa e kuido diario di nos klientenan. Manera nos a splika minister kaba, eigenlijk nos mester mas personeel. Pasobra manera m'a splika kaba, e vraag, e hulpvraag, e demanda ta birando hopi mas grandi. Nos tin ku pensa riba futuro i esei ta enserá no solamente e handen aan het bed, maar ook de hulpmiddelen, e fasiliteiten, e mantenshon di e kas. Eigenlijk tur kos tin di haber ku otro. Pa asina komo fundashon nos por sigui brinda e kalidat di kuido ku nan mester.